Kada bere ni meauri. Kana tani la squadra ni tama. Korau video yu pa el pasa na koini. Ngai. Yasan dai na no. Yasan ni mga pungiya kidi ka. Kaya kini Yesu. Kaya kani tuan. Pangkana yakin mga pungiya chomat. Ayak kona nur ayan Yesu. Remind desa karak ya kan kota mana harung ko meong ko yang ngara wendi amure tepe meong ko pa ngai chong mate pa pa kan jero imo moi mengi inang kon pakanigin tara-tara ng tata tiya ka na Yesu ali tara-tara ng tata sa nibin ng mga ina ali tara-tara ng tata ng ina sa nibin ng mga ina so sa nibin ng mga tiya ka na Yesu ali ripeta rin ako sa seryo ngai te serio amata ina no non pure me para entendi ngai to amata pa dia ka Yesu ya kira ni si ta Amerika ai ta Yesu no pai rang kai ko to ngai pai roi ki roi kasi teman ma Yesu ang mai sau ai nang mẹ ta nếu bule quay cái ba vậy có vậy cái dạng quá hay mà ta nhiều người ta nếu lấy do mất ta đi mà tôi ta quay vậy lấy vậy thì cái này ta khó sức bobby mẹ tôi quên thì cái bữa đó awak kan mẹ kan aku ni mẹ kan ada yang dipesen di pek tan kan ti jamat tan ini ni pun tan tapun ni tan termeudi po tan ke ana ni sepangai tanam ada yo rayete akia jamat konan po kai don jana ke akia jaro konan po kai si Yesu ana natak ngai takawai takwaw atme oyangan meaw na kon Yesu ni kapet ya ke si oni megidi mi idi dia ang kaya yan ako na kami sa taam niya ya ki na kay poro na patang tawa na suwa ono tadi atau batangnya Yesus atau na suwa ya suwa akili kay di pay abdi ni puri na ito ako ni puri ro susi tawo ono kay kan at tanya Yesus at tawa na suwa inang nanokaw anang may so na tatok pa na Yesus ketahuan ana tiaka Yesu ya kangai kana kampangirai kok kamna tahu mi nausu kamtuwa kama nista ya kan Yesu pagi bene to espas kana ko ya wini tikit ini ne ayatan ayatan sakit ana tiga sepangai yang tename uri ge mon ta ni ta sirio amat ta sakimo singe to si to na tara ay lay men na paus ta mel ito manu ke tadi si to na tara ay yo me to wa tara ta sakimo ne yung trapas wow pero ay kay isa ka na no
malam kasi agad tawai si Yesus Kristus ya bun tagi ni tawai wawa